tendrete kiwanda gya kahawa gya Kenyoro kigotoka nsemo ya bunge ya Bonchari kaunti ya Kisii konia hendemero ye kiwanda ikyo ensemo ya Gesonso na bego konia nyomba ya beyo gotoka somo chubo songo nigo bono batanyare tiko babakomanya baremi itukoria rero nigo abaremi nabatendria abachorwa kuri ngoria igoro yengane yo bomerana ase kiwanda ikyo na gwikirana serio gerimo ase bono bayatebire inyombe ya onetigwe enyare ko bagikoiranirwa na bego bateba ndemero teyo egochia koni wa sensemu ya ase bono baburire serikali enyare ko bakegwe yasona nigati na kugayana eng'aniyo asobwango buna gutuma nyomorikito Pethuel Machini abaremi bekiwanda gikawa ya Kenyoro egotoka mewodi ya Bugiakumu ebunge ya Bonchari kaunti ya Kisii niko beso kiriri kuria rero asigikarukia bende ime yekiwanda kikegotoka chinsemo cha Gesonso asoko emurungania igoro ya komiti ya tenrete kiwanda kyo asoko niendemero yekiwanda kyo na boigo enyomba yabo egotoka imemo chobusongo abo asebataba manyetie Kenyoro Farmers Cooperative Society kubwatia mune bintu bya Kenyoro bya beire mishandled chinyomba ya oni go town obole mu bwao ni guchipisi ga igamuna tuteninega no monto yo murule maega oiro bole mu bobwensi muna koti ya moiro ko kumatoke ondali abale minigo batebire igasobomo aba bachiete bagaiti koti ni galia bira barabukumanyanga koti ya irondali obole mu mboyo Bonchari na boli momboyo Kenyoro ondali agotacha balia aete chibesa genda babwatie bamwira ndi chibesa chiae obole mobo chisokoro chetu no chankorete kawa sokoro yana chose bomwega enamba yaye muna baba ararete nero no intu abanyene tokoretera chikaguga nero togotumia kori chibesa intu abanyene ntu arangire tukere binsere bigokorwa twaigure muna baisaranste bagakorobokora twaigure muna bakorete bakari chibesa twegure muna bakore chibese chigutumia kweyaga chemechi yabo otoko batebi bintu muna bare minto bwate mechando chibese kibarige tienjera bakachinyora echine chiyabo lakini ubore mubokoni gubwa Kenyoro mboyo gabokoni gwa amina ukwana nabarikekerekyo maiga yogo karekyo no robotindi nigo abaremi nabatiniri abo banyako bakwera nigo baganetiye chibesa echichone tugwe enyombe yo nabigo endemere yo teligo chikoni wa kigima intwe ne komiti eri mwachorete ya oversight igo twachirega iga nabaremi kubwatiria oboremo bobweito nigo tokubwatiria sengenjo ndobwati ncherende tokonyora bese kurwa ndonsi utatigo oboremi bono nakie kogera twachira egera tobwatirie serikali tobwatesie tonyore egera tochaka koira chikagu cheito to ekiara no nabagotire no bakonyora kurwa njira teyo otogoteba iga tochake ne former Germany uri orengo abutu atebire barusigu barangerani abantu bari executive kianda barangeri osozi barangeri omanyene chibesa bamuira neri chibesa chiaye intumuna abantu ba Kenyoro muna abantu ba Bonchari constituency ntoritiare gochigodai gwe bintu totamanyeti ntoritiare koni obole mobo nabwo abana baito ba mambia tubwata future na barobutoraga che institution iga ekonya abantu baito ba Bonchari ekonya abantu baito ba Kisii county niko mono baisokire na kuburia serikali wesona nigati na kugaya nengane yasobwango eri manyare ko babakonyoro bwendemero yabo nande to gosabe serikali ekaro ya irwa mangana muna ya makongu bashugulika sobwango era bakonya balimi baito bagendera okolegasi. Kwa hivyo tunaomba serikali muone vile wakulima wanasikia bibaya, musije mkawache chambo likatendeka mkuje kusema mkujua. Tumesema katika ofisi za serikali Oversight Committee ambayo inaongozwa na chairman wetu Charles Rwanga, kila ofisi yoyote ametoa rambilambe za wakulima na shida ya wakulima. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali iungane na sisi hatuna vita na mtu. Serikali iungane na sisi ipate haki ya mkulima arudishiwe mali yake kwa njia inaofaa. Ripotiria Ensoko TV kuroiga Gesonso ebunge ya Bonchari kaunti ya Kisii nchini Kongoro kwa Pethuel